Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaweta ta vena wia mũnene wa silikalĩ sya mũtiũũko kũendeea kũkwata ũkũno na ũthũkũmi kũendeea na kwonza kwa kĩlungu kũnene ethĩwa silikalĩ ya oyu ndĩtiũwa ilovia sya kaunti. Mwangangi nĩwasya silikalĩ nene ungu wa President William Ruto yĩendee kũvinyĩĩa silikalĩ sya kaunti na kũvũthĩĩsya mĩao ya silikalĩ ĩsu, na kĩĩ kũendeea kwananga mĩthũkũmĩle ya atongoi kauntinĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na ũmina ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũema ũtwaĩĩsya maũndũ ala maĩlĩte. Fedha zile zina ule mgao ambao unapaswa kwenda kwa kaunti uko chini, chini, chini sana. Tunajua Raila na Ruto walikuwa wameafikiana serikali za ugatuzi zipewe bilioni 450, lakini mimi nasema bado hiyo ni kitu kidogo sana. Ingefaa tungepewa at least 35 to 40% ya fedha ya nchi hii ambayo inakusanywa na KRA ingekuwa inaenda kwa ugatuzi, ndio mwananchi wa Kenya aweze kupata maendeleo mashinani, kwa sababu hata tukipeleka gavana kule mashinani na waheshimiwa MCAs na hakuna fedha, hakuna kitu tunaenda kufanya. So tunalia na tunakulilia Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe una uwezo ambao wananchi wa Kenya wamekupea, tafadhali okoa ugatuzi katika taifa letu. Nĩ kĩtuminĩ kyu vala wenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto atĩĩe mĩao ĩla, mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya ma ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko, ndaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza, silikalĩ ya oyu ĩthĩĩtwe ĩteũlekya ilovia ila syaĩlĩte na ĩtaamba ũlekya maũthũkũmi ala maĩlĩte ĩtha maithũkũmwa nĩ kaunti. Serikali za kaunti tunaumia sana, sana, sana. In fact, tukiendelea hivyo, mi naona mfumo wa ugatuzi katika taifa letu utakuja kuangamia, utakuja kuisha kama vile ulikufa hapo awali. Naomba serikali kuu, naomba hasa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, tafadhali, serikali za ugatuzi zinahangaika, na huu ni wakati wa kufanya yale maendeleo ambayo yanafaa. Kuna functions za serikali za kaunti, serikali za ugatuzi ambazo bado hadi wa leo ziko katika serikali kuu. Tuko na mashirika ambayo yanafanya ule utendakazi ambao unapaswa kuwa unafanywa na serikali zetu za ugatuzi. Tafadhalini, tuangalie hayo mambo ndio nchi yetu iweze kupata maendeleo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku.